الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله وعنه. Lan saking Sayyidina Abdullah ibn Umar, padâ riwayat, padâ sèttong dâri Sayyidina Abdullah ibn Umar. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Ibnu Umar. Qala, dawuh sapa Ibnu Umar, kanat, ana apa yaminu, supotoe utawa sumpahe Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. La wallahi, la wa muqallibil qulub. La wa muqallibil qulub. Dawuh sumpah, la wa muqallibil qulub. La ora, wa muqallibil qulub, demi zat kang bolak-bali'aken pira-pira ati. La ora, wa muqallibil qulub, demi zat kang moho bolak-bali'aken pira-pira ati. Rawahu, nyarètaaken hu ing hadis sapa Al-Bukhariyu, Imam Bukhari. Dari Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adalah termasuk bagian daripada sompana Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi jhughân pernah asompa, bahkan sering bersumpah menggunakan lafaz la wa muqallibal qulub, la wa muqallibil qulub. Otabâ na'am wa muqallibil qulub, la wa muqallibil qulub. Nèka sompana Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, hadis nèka adalah napa? Dalil ala jawazil iqsam bi sifatin min sifatillah wa in lam takun min sifatidz dzat. Hadis nèka nerangaghi tentang diperbolehkannya bersumpah menggunakan sifat daripada beberapa sifatnya Allah. Wa in lam takun min sifatidz dzat, walaupun sifat tadi itu bukan bagian daripada sifat dzat. Napa sifat sè dzat ka'dinto? Al-Hayyu, Al-Qayyumu. Nah, sebagaimana sifat-sifat sè laèn. Wa muqallibil qulub ta' èsebbhut neng dâlem sifat-sifat sè laèn, artèna bânnè sifat dzati. Walaupun muqallibil qulub nèka bânnè sifat, adalah sifat sè adzati, sè bângsa dzat. Bhidhâ bhâreng sifat sè laèn, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nah, tetapi diperbolehkan menggunakan qasam, asompa dengan sifat Ghustè Allah sè anyama èngghi panèka sè aroba ya muqallibil qulub. La, ya wa muqallibil qulub. Enjâ', demi Allah, demi zat sè maha membolak-bolakanaghi atè. Dhâddhi sompa nga' nèka. Walaupun bânnè la war-Rahman, demi Allah sifat Ar-Rahman, la war-Rahim, la wa muqallibil qulub. Nèka adalah napa? Dalil ala jawazil iqsam, diperbolehkan menggunakan qasam, sumpah, dengan menggunakan sifat daripada sifat Ghustè Allah. Nah, sifat sè dzat napa? Termasuk al-ilmu, al-alimu, al-qudratu, al-iradatu. Nèka sifat Ghustè Allah. Sè èkoca' sifatudz dzat, sifatudz dzati, èlmona Ghustè Allah. Nah, loh, mon èlmona orèng laèn, èlmona ulama masalan. La wal alimu. Sè èkamaksod alim laèn, bânnè alimma Ghustè Allah, bânnè sifatta Ghustè Allah. Ya, wala budda min idhafatiha ilallahi ta'ala, ka ilmillah. Maka dhâddhina sompa ghellâ' ketika diidhafahkan, èpanyandher èlmo ghellâ' dhâddhi sèfatta Ghustè Allah. Demi orèng alèm, demi orèng sè andi' èlmo, demi alèm. Alèm nèka bisa ulama. Tapè ketika orèng ghellâ' pon asompa, "La wal alim," enjâ', demi al-alim. Yakni èlmona Ghustè Allah, alèm Ghustè Allah. Ya, berarti nèka dhâddhi sompa. Èkoca' sèfat sè dzati nèka nyamana. Cuma kita tetep harus napa nyamana sè èkamaksud ghellâ', sè èkatojjhu adalah èlmona Ghustè Allah, yakni sèfatta Ghustè Allah. Nah. Adapun mon bâdâ orèng ngangghuy lafat amanah, asompa. La bil amanah, la wal amanah, enjâ', demi amanat. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat dâri Imam Abu Dawud, "Man halafa bil amanah, falaisa minna." Orèng sè asompa kalabân menggunakan lafat amanah, bânnè tang golongan jârèya. Arapa? Karena sèfat amanat nèka bânnè sèfatta Ghustè Allah. Nèka justru adalah kewajiban seorang hamba andi' sèfat amanah nèka. Ya. Manossa sè andi' kodhu andi' sèfat amanah. "Li'annal amanata laisat min sifatillahi ta'ala, bal min furudihi 'alal 'ibad." Akan tetapi, sèfat amanat nèka sèfat atau parkara sè èwajibaghi dhinèng Ghustè Allah 'alal 'ibad, dâ' ka kabulâ-kabulâna Ghustè Allah. Maka jhâ' asompa demi amanat, demi napa sè èwajibaghi, demi jujur, saompama, demi amanat. Dhâddhi nèka sèfat sè èwajibaghi dhinèng Ghustè Allah dâ' ka manossa. Dhâddhi ta' kennèng ngangghuy kalimah sè ka'dimma kalimah ghellâ' èwajibaghi dâ' ka manossa. Ta' kennèng. Nah, la nèka pertama hadis nèka nerrangngaghi ollèna orèng ghellâ' menggunakan, asompa menggunakan sèfatta Ghustè Allah. Bânnya', bânnè nèka tok sompana Kanjeng Nabi sè è dâlem riwayat, "La wa muqallibil qulub, la wa musarrifil qulub," kennèng wa musarrifil qulub, kennèng muqallibil qulub. "Walladzi nafsi biyadihi," segghut Kanjeng Nabi asompa. "Walladzi nafsi Muhammadin biyadihi, walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Wallahi wa Rabbul Ka'bah. Wallahi wa Rabbil Ka'bah. Demi Allah bân Allah sè andi' Ka'bah." Dhâng-kadhâng Kanjeng Nabi nèka asompa, "Walladzi nafsi Abi Qasim biyadih." Riwayat dâri Imam Ibn Majah. "Kanat yaminu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam allati yahlifu biha ashhadu indallah walladzi nafsi biyadih. Ashhadu indallah walladzi nafsi biyadih." Nah, sè èkamaksud nèka la, napa Ghustè Kanjeng Nabi asompa kalabân sèfat kakobâsa'anna Ghustè Allah. Demi zat sè tang abâ' rèya bârnèng kakobâsa'anna. "Walladzi nafsi biyadihi." Tang abâ' rèya bârnèng kakobâsa'anna Ghustè Allah. Èghâbây sompa. "La wa Rabbil Ka'bah." Enjâ', demi Allah sè mangèranèn Ka'bah. Nèka segghut Kanjeng Nabi asompa kalabân napa? Lafat sè nga' nèka. "Walladzi nafsi biyadihi, walladzi nafsu Muhammadun biyadihi, wallahi wa Rabbul Ka'bah, asyhadu indallahi walladzi nafsi biyadihi." Bânnya', anèka termasuk kennèng asompa nga' nèka. Nah, karena nèka termasuk sompana Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, bânnè coma nèka ghâbây sompana Kanjeng Nabi. Dâri hadits nèka kedua nèka menunjukkan bahwa kalimah la wa muqallibil qulub nèka adalah kalimah sè palèng èkacintai bi' Kanjeng Nabi. Ha, kalimah sè palèng èkalebur, palèng èkasenneng bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga è dâlem riwayat, Sayyidatina Aisyah pernah ètanya'aghi bân sala sèttongnga sahabat, "Ya Ummal Mu'minin, ma kana aktsaru du'a'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kana indaki?" Wahai Ummul Mukminin Aisyah, apa doa yang sering dipanjatkan, yang sering dibaca oleh Nabi ketika Nabi berada di sandingmu? Qalat, maka Sayyidatuna Aisyah Sayyidah, maka menjawab beliau, bânnè Sayyidatuna Aisyah, Ummu Salamah. Maka Sayyidatuna Ummu Salamah menjawab, "Kana aktsaru du'aihi, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Serrèng Kanjeng Nabi nèka du'a nga' nèka. "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nah, nèka pabânnya' maca dâlem solat, baca. Selalu adu'a, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika." Ya Allah, sè maha membolak-balikkan atè, papancettaghi iman Islam kaulâ, papancettaghi dâlem kabâdâ'ân ta'at ka ajunan. Khusus è dâlem solat. "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub." Jhâ' sampè' ta' maca nèka. È dâlem solat khusus. Ya, karena nèka du'a sè palèng èkacinta, sè palèng èkalebur dènèng Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga Sayyidatuna Ummu Salamah pun jhughân heran. Arapa Kanjeng Nabi nè mè' cè' memperbanyak, mè' selalu maca "Ya Muqallibal Qulub" rèya? Rahasiana jâ' apa? "Ya Rasulullah, ma la aktsara du'aik ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai Rasulullah, kenapa engkau lebih sering berdoa dengan doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik"? Can Sayyidatuna Ummu Salamah. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Umma Salamah, innahu laisa adami illa wa qalbuhu baina usbu'ain min asabi'illah, faman sya'a aqama wa man sya'a azagha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wahai Ummu Salamah, yang namanya hati manusia selalu berada di jari jemari atau genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman sya'a, ketika Allah berkehendak, aqama, maka Allah Ta'ala akan memberikan keteguhan, kekuatan dalam iman. Namun siapa orang, siapa saja yang tidak dikehendakinya, maka Allah akan memelesetkannya, yakni menyesatkannya." Dhâddhi, du'a nga' nèka sè selalu èpanjhâtaghi dhinèng Kanjeng Nabi, karena napa? Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, manossa rè sè andi' atè, atèna manossa nèka bâdâ neng genggamanna Ghustè Allah, artèna bâdâ neng kakowasaanna Ghustè Allah. Ghu-lagghu Islam, sèyang bisa kafir. Sore Islam, malem bisa kafir. Sakèng dhâri ghâmpangnga atè nèka bolak-balik. Maksudnya iman nèka. Iman Islam nèka lho. Mon masalah bilâ adhukung, sè ta' dhukung, jhâ' bahas. Pokok bâdâ pèssèna ya dhukung, mon enjâ' ya dinah dâ' tok mon jiyâ. Tapè mon muqallibal qulub, atè nèka maksudnya sè berkaitan kalabân iman, sè berkaitan kalabân Islam. Sakèng dhâri napa ghâmpangnga atè ghellâ' bolak-balik. Sehingga Kanjeng Nabi selalu ado'a, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nah, karena atèna selalu akarentek. Karena Ghustè Allah sè maha ngaonèngè apa sè èkarentekkaghina atè. Bahkan atè kaulâ bi' sampèyan nèka ghi' ta' akarentek, Allah Ta'ala la tao apa sè èkarentekkaghina, lagghu' tao. Kaulâ sampèyan andi' atè, sampèyan andi' atè. Lagghu' akarentek apa ta' kèra tao. Dumalem akarentekka apa ta' kèra onèng. Samènggu, 2 mènggu, 3 mènggu, sabulân, sataon, 2 taon, akarentekka apa kaulâ sampèyan ta' onèng, Pak. Sè andi' atè rè ta' tao jhâ' akarentek apa. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaonèngè apa sè èkarentekkaghina atè, Allah Ta'ala maha ngaonèngè. Orèng sè andi' atè jhâ' la ta' tao jhâ' akarentek apa. Sedangkan manossa nèka karentek bâdâ duwâ'. "Wal qalbu yataqallabu bainal khawatir al-hasanah was sayyi'ah." Sè èkarentekkaghina dâlem atèna orèng nèka coma neng duwâ', mon ta' bhâghus, ya jhubâ', mon ta' jhubâ', bhâghus. Maka ketika atèna orèng ghellâ' akarentek bhârâng sè bhâghus, maka anggota bhâdhân nèka ibarat ana' buwâ. Ratona nèka neng atè. Bâbunanna nèka bâdâ neng atè. Sampèyan dâtengnga dâ' kanto nèka sabâb atèna sampèyan terro dâtengnga. Jhâ' sakèng sampèyan ta' andi' rasa terro, ta' kèra, soko atèngka' ta' kèra. Ta' kèra. Nah, merghâna mon terro nèka èkerjhâtaghi. Atè terro asodako. Dhuli jhâ' samajâ, dhâggi' laèn, dhâggi' rèya. Dhâggi' ka, anu, ghi', anu, bo, ta' kèra. Burung. Bu ta' moro kepepet, bu ta' kèya. Akarentek bhârâng sè bhâghus nè jhâ' tunda. Karena sampèyan akarentek bhârâng sè bhâghus nèka berarti ngersa'aghi sampèyan dhâddhi rèng bhâghus. Terro ngajhi, yâ. Dhuli kala' kètabbhâ. Pancal sepèdana, starter sepèda montor. Mon ghi' maloro satengnga, ghi' dâteng polè karentek sètanna dhâggi'. Kan ghi' bâdâ lagghu'. Sakalèyan bhâi sampèyan ta' dâteng, ta' kenceng pon sampèyan, pon. Andi' sèfat malal, busen sèfatta manossa nèka. Nah, dhâddhi, karentek bhâghus nèka jhâ' tunda. Merghâna atè nèka èkoca' al-muluk. Taratan dhâddhi rato. Napa dhâddhi rato nèka taratan nyoro dhâ' ka bhâghus, ya taratan nyoro dhâ' ka kajhubâ'. Dhâng-kadhâng rato nèka jhughân nyoro bhâghus, dhâng-kadhâng rato nèka jhughân nyoro jhubâ'. Jhâ' rèng pajhât. Atè nèka sebagai malik, sebagai pimpinan. Tanang, mata, kopèng, soko nèka adalah sebagai anak buah. Ratona mon bhâghus, anak buahna bhâghus. Dhâddhi atè nèka merghâna kodhu èjâgâ ongghu. Berusaha dâ' remma sakèra atè nèka dhâddhi atè sè saè. Ya. Al-Imam Ibn Al-Arabi adhâbu, "Al-qalbu juz'un minal badan khalaqahullahu ta'ala wa ja'alahu lil insani mahallul ilmi wal kalam wa ghairi dzalik minas sifatil batinah." Al-qalbu, sanyama atè, kata Imam Ibnul Arabi. Al-qalbu, hati, adalah juz'un minal badan, juz, bagian daripada badan, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan hati tersebut, wa ja'alahu lil insan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan hati tadi itu lil insan, untuk manusia, mahallul ilm, tempat adalah ilmu. Kopèng ini cuma hanya sebagai wasilah. Kopèng nèka malè sampèyan ngèdhing. Sè narèma èlmo nèka bânnè kopèng, Pak, atè. Ketika atèna tertutup, walaupun ngèdhing, ta' bhâkal maso' atèna. Ta' bhâkal maso' èlmona. Al-qalbu mahallul ilm. Atè nèka adalah tempatta èlmo. Atè bânnè saghâmbhâr bâru tanda cinta rowa. Dhet, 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 sedhut-nyedhut, wah, dhet, dhet. Bânnè jiyâ atèna, Pak. Ghâmbhârân bâru, mèra, modâ ètusu', jatuh cinta berarti. Bânnè jiyâ atè jiyâ. Atè nèka dhâbu Imam Ghazali lebih lebar dari tasè'. Mon mata ta' bisa, kopèng ta' mungkin, tetapi atè nèka mampu maddhâin sabhârâng kalè, Pak. Karena atè nèka jhughân andi' mata. Èkoca' basiroh, panèngala atè. Maaf, mon marèpat sè buta ghi' bisa ètonton. Dâmma bân, entar masjid, ètonton. Dâmma bân, ngajhiyâ, ètonton. Kèng mon atèna sè buta, mata hati ponan sè buta. Masè èghocèngnga ta' ghellem. Èghocèngnga ta' ghellem, ao' hadir. Èghocèngnga bi' engko' ta' endâ'. Nah, nèka mola dhâbuna Ghustè Allah, "Innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Mereka tidak buta mata, akan tetapi mereka buta mata hati. "Innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Sehingga mata nèka mon la buta neng dâlem atè nèka ta' bisa membedakan bainal haqqi wal batil, halal haram ta' bisa, Pak, karena pon buta mata atèna. Ya. Anèka Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan atè nèka untuk manossa kennengnganna èlmo. Marghân can rèng kona. Mon entar mandhâmma, "Dâmma, Cong?" "Ngajhiyâ, alakowa." Rèng towa ngoca', "Tè-atè, Na'." Atèna ro soro jâgâ. "Tè-atè, Cong, tè-atè, Na', tè-atè, Bhing." Sobung rèng towa ngoca', "Ko-soko, Na', iyâ tako' tapakpak, tadâ'." Padahal soko iyâ kongang tapakpak. Tamata, Na', iyâ tako' tacombut, ta' kèra. Sè bâdâ nèka napa? Tè-atè. Sènga', Cong, tè-atè, Na', pangastètè, jâgâ atèna. Sanèka. Nah, juz'un minal badan. Nah, karna manossa nèka akarentek duwâ' nèka. Ya akarentek bhârâng sè bhâghus, ya akarentek bhârâng sè jhubâ'. Sedangkan atè nèka rato sebagai malik, sebagai pimpinan. Pimpinan, sehingga Kanjeng Nabi nèka tao persis, tao betul bahwa atèna manossa nèka ghâmpang bolak-balik, satèya senneng lagghu ta' senneng, satèya cocok lagghu ta' cocok. Bânnya', mon bilân ghi' abhâkalan wis. Wah. Pokokna sakonyong-konyong, konyong-konyong, konyong kocerrong wis. Sakonyong-konyong, konyong-konyong koter sara. Mas nèka apolong berubah ponan? Atè, Pak. Atè. Merghâna Kanjeng Nabi mènta, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Ya Allah, patetteppaghi. Jhâ' sampè' èberri' rasa tertarik dâ' aghâma laèn nèka. Jhâ' sampè' èberri' rasa condong dâ' ka aghâma laèn nèka, ya Rabb, ya Allah. Papancet, Ghustè. Atè nèka pakowat neggu' Islam iman, pategghu, pamapan, pakowat, Ghustè. Jhâ' sampè' andi' rasa senneng dâ' aghâma laèn. Tertarik, condong dâ' aghâma laèn. Carana, ya jâgâ secara zahir, secara batin. Secara batin sampèyan nyo'on, secara zahir, ya jhâ' ro-nèro kalakowan orèng kafir. Jhâ' ro-nèro kalakowan orèng sè fasèk, malè ta' dhâddhi orèng sè fasèk. Terro dhâddhi rèng ghenna, pakèna sè tèro rèng ta' ghenna. Obun sè tèro potona obun rèng ta' ghenna. Ya wis ta' ghenna kabbhi. Pakèna ta' ghenna, potona ta' ghenna, sampè' atèna ta' ghenna kèya. Ya, nyetrum, Pak, nyetrum. Adh-dhahir tadullu 'alal batin. Dhahir nèka nuduwaghi dâ' ka èssèna atè, batin. Sanèka lho. Ghi mon dhahir nèka peddhil, ya sè kalowar peluru. Mon dhahir rè olar, kalowar ya opas. Ta' mestè. Masyaban surban dâ' iyâ ta' mestè. Lha sè ngoca' mestè sapa? Sè kèng ro-nèro rèya. Sanèka lho. Orèng ghellâ' mon terro dhâddhi rèng bhâghus, pakèna kadâ' tèro. Walaupun sekedar pakaian. Kebiasaanna tèro. Akhlakka tèro, istiqomana tèro. Akhèrra, bânnè bhârâng ta' mungkin orèng nèka bhâkal padâ bhâreng orèng sè ètèro. Mola pakèna sè ètèro. Terros, pon. Calana neng-neng èpabâddhâ. Ghus-bhâghus èbâddhâ, kabingnga. To'ot, ta. Jhâ' dhâr-bhendhâr èpabâddhâ. Dâ' iyâ jiyâ larang règhâna. Mara jhâ' rèng bhârâng bâddhâ, Pak. Ma' bisa larang. Obu' dhâr-bhendhâr. Masya Allah. È-circle ghir-pèngghir nè. Enga' ghâbây jhâlânna kotonna ngara. Obu' circle-an. Sampè' dhâggi' sè ètèro bânnè coma sekedar pakèna. Masè aghâmana ètèro. Masè Pangèran ètèro, Pak. Anèka orèng nèka berarti abâ'na terro dhâddhi orèng sè salamet, istiqomah, tapè kalakowanna ta' teppa'. Ya, mangkana mènta, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Èngghi dâ' remma sakèra aghâma nèka tettep istiqomah, sakèra kalakowan nèka cocok menurut aghâma. Dhâddhi ketika kaulâ bân panjhennengngan nèka akarentek bhârâng sè bhâghus, berarti atèna orèng ghellâ' napa dhâddhi atè sè insyaallah dhâddhi atè sè bhâghus. Adapun mon ketika atè nèka akarentek bhârâng sè jhubâ', orèng bisa mabuk karena atèna terro mabuk. Naudzubillah. Orèng azina karena atèna terro azina apa? Nah, orèng sè soleh jhâ' ghân terro, karentek enten pon, Pak. Bânnè ghân hanya sekedar terro, akarentek kata apa zina jiyâ ta' pernah terbesit di dalam atè orèng sè soleh untuk berbuat maksiat. Berbuat maksiat èngghi ghâllu. Orèng sè soleh jhâ' ghân terro berbuat bhârâng maksiat, berbuat bhârâng makruh sekalipun ta' terbesit di dalam atèna. Sakèng bersina atè. Untuk berbuat bhârâng sè makro, sè ta' èkalebur bi' Kanjeng Nabi, ta' ghellem. Apa polè terro ngalako'ana, è dhâlem atè akarentek rè enjâ', Pak. Pon la tadâ'. Bibit-bibit jhubâ' jâ' adâ' è dhâlem atè jâ la. Atèna ta' pernah rosak, sampè' akhèrat ghu-lagghu. "Yauma la yanfa'u malun ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Nah, salamet atèna. Mon bâdânna rosak kabbhi, tapè atèna terros èkèbâ sampè' ka akhèrat. Apangghi kalabân ngèbâ atè sè salamet, salamet dâri kasombongan, salamet dâri hasud, salamet daripada hikid, salamet daripada ujub, riya, sum'ah, dan lain sebagainya. Nah, oleh karena ka'dinto, nèka hadis, hikmahna nomer sèttong, sè pertama, ollè asompa ngangghuy lafat, "La wa muqallibal qulub." Otabâ, "Wa Rabbil Ka'bah," sèfat-sèfatta Ghustè Allah, baik sè bhângsa dzatiyah atau sè bhângsa ghairu dzatiyah. Nah, Al-Alim, nèka sèfatta Ghustè Allah sè dzati, Al-Qahir, sèfatta Ghustè Allah sè bhângsa dzati. Dâri hadis nèka jhughân bisa diambil hikmah bahwa Ghustè Kanjeng Nabi nèka selalu memperbanyak doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nuduwaghi jhâ' atèna manossa nèka sakèng napa? Sakèng dâri ghâmpangnga membolak-balikkan Ghustè Allah. Ya, pas dâjâ tok jhâ' adâ' la. Baina asabi'illah, di antara jari jemarina Ghustè Allah. Padâ sè asalla ya bâri' attas dâri sakejjhâ'ân. Dâri sakejjhâ'ân Kanjeng Nabi nèka sampè' adhâbu bahwa atèna manossa nèka baina asabi'illah, bârnèng ghârighi'na Ghustè Allah. Artèna Ghustè Allah bânnè andi' ghârighi'. Sakèng dâri ghâmpangnga mola'-mali' atèna sampè' nga' sanèka. Ghârighi' èbâli, sè asalla pè'-èpè'en bâri' attas, sakejjhâ' langsung bâri' bâbâ, sakejjhâ' bâri' attas, sakejjhâ' bâri' bâbâ. Sakèng dâri ceppetta. Islam iso kafir, kafir iso Islam, Pak. Ya. Nèka napa faedah daripada hadis nèka. Nah, ala kulli hal, padâ belajar kaulâ bân panjhennengngan untuk berusaha dhâddhi orèng sè membersihkan hati daripada segala bentuk penyakit. Ketika atè nèka molè kennèng penyakit, ta' bisa, Pak, adâ' bisa nambâi. "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." "Kalla bal rana ala qulubihim." Mereka terkena penyakit ron, rona. "Kalla bal rana ala qulubihim." Hati mereka sudah terkena penyakit rona. Apa rona nèka? Satu penutup sè sangat kuat. Sè ta' mungkin bâdâ orèng laèn bisa mokka' kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nutup penyakit rona nèka. Arapa mè' bi' Ghustè Allah bâri' penyakit rona? "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Karena perbuatan-perbuatan maksiat mereka sehingga atèna tertutup, ponan. Hatta semma' masjid, hatta semma' masjid, atèna tertutup, ikhwani. Nah, lah mola tertutup nèka, Pak, naudzubillah. Ibarat gelas sampèyan nèka, gelas nèka, mon èsèlèn kopi, tergantung, bilâ gelas ghellâ' semakin cegglung ka dâlem, maka hasèlla bânnya'. Semakin ka dâlem, atè nèka semakin tawadhu, semakin tawadhu, semakin bersih, semakin tawadhu, maka ollèna kopi rè bânnya'. Conto, arè conto tok, bânnè cocèng rèya, mon cocèng sè bâriyâ. Bâdâ atè nèka enga' lèpè'an, Pak. Ollè kèng mèrès. Lèpè'an. Nganggep padâ bi' orèng. Padâ, masè, iyâ, sè ngoca' ya padâ. Apa jâ bilân engko' sè ngèlaè jâ. Engko' tao jiyâ molaè nganggep padâ bi' orèng. Ollè kèng mèrès nèka. Bâdâ polè atèna sè tertutup. Èsèlèn ta' maso' karena tertutup ponan. Nongngep. Èberri' maddhu, èberri' ètè, èberri' kopi, ta' maso'. Karena atèna tertutup. Atèna pon tertutup. "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Atèna ghellâ' tertutup, kennèng panyakèt rona. Walaupun aèng dâri attas nèka ojhân dherres semma' èlmo, semma' ulama, tertutup. Ibarat gelas, nongngep. Ta' maso'. Hatta sacapcap daripada èlmo ta' maso', Pak. Hah? Sacapcap dâri èlmo, dâri hikmah sè terkandung, ta' bhâkal maso'. Anapa? Karena atèna pon tertutup. Paham sampèyan, ghi? Marghâna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah pernah adhâbu, "Atè nèka binangkana bâbânan, Pak." Atè nèka binangkana bâbânan sè bisa makalowar setrum. Bâgèsser. Mon bâgèsserra normal, normal kabbhi. Mon bâbânan nèka normal, normal kabbhi. Sè dhisa normal kabbhi, Pak. Kèng mon bâbânan nèka mon molaè toron voltasena, toron kabbhi, sè dhisa toron kabbhi. Atèna mola ta' kenceng, ta' kenceng kabbhi. Tanang ta' kenceng, soko ta' kenceng, mata ta' kenceng, kopèng ta' kenceng. Toron voltasena sampèyan berarti. Ta' kenceng ngajhi, ta' kenceng sholat berjamaah, ta' kenceng sodako, ta' kenceng silaturahmi, ta' kenceng bhârâng sè bhâghus. Toron voltasena. Dhuli laporan ka PLN, yâ, mon dhâ. Tako' terros matè, tako' terros padam. Yâ. Atèna ibarat bâbânan, ibarat aki. Akina bhuto èseterek. Akina bhuto èseterek. Supaya menyalurkan setrum kalabân bhâghus, atèna bhuto jhughân èseterek. Èseterek akina. Baterai kodhu ècès. Mon baterai'na mapowan, saè ghâbây internetan, WhatsApp, Facebook, Instagram. Baterai'na mapan. Masè anyar kodhu ècès. La atèna mon ta' ècès, Pak, ngedrop. Atèna mon ta' ècès, sowak ènga' aki. Paham, yâ? Atèna mon ta' ècès, sowak dhâggi', ngedrop. Nèka dhâbuna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah. Qutbil Wadih nèka panggilna. Beliau lanjhâng omor luar biasa. Ratona bâli neng zamanna. Mola makalowar setrum. Ghi mola ècès ta' maso', ta' nimbun. Yâ berarti ngedrop, wis. Ngedrop berarti bateraina la. Èseterek pancet langsung tadâ', yâ berarti sowak berarti akina la. Dâ' remma, pajhât la sè aghâbây sowak, yâ la Pangèran. Yâ wis la dinah bâdâ remma. Ta' senneng, yâ la dinah ta' senneng wis. Ta' cocok, dinah ta' cocok la. Pajhât la Pangèran sè ta' aghâbây ta' cocok, yâ. Ta' osa paksa, kodhu ècès, jhâreng la ta' nimbun kok. Ta' nimbun setrum la. Ontong mon atè kaulâ panjhennengngan ghi' ghellem èseterek, ghellem ècès. Ah, majelis nèka niat ngecès. HP bhender ècès kok. Kaèlangan baterai karè sakonè' bingung. Nyarè rowa, nyarè ngènjhâm ces-cesan, ngènjhâm baterai, sakèng bingungnga. Tapè orèng ta' pernah bingung ces-cesna atè rèya dâ' remma kèra'a. Setrumma pancet makalowar setrum, semangat ibadah, semangat nèka, semangat nèka, parlo ècès nèka. Nah, parlo ècès. Masè din sampèyan kan parlo ècès kèya, jiyâ. Hah? Mon ta' ècès, lèlo. Ècès, dè la. Jiyâna ècès sèttong, atèna ta' tao ècès. Hah? Ècès kèya. Ngajhâk dâ' sè binè'. Apa? Ngecès. Ca'na sapa, no? Wè la, ayo la. Yâ, apa yâ, ces-cesna yâ la bâdâ. Yâ, karena cocokna bânnè bâ'na dâ' iyâ. Ajiyâ parlo ècès. Baterai'na ècès, atèna ta' tao ècès. Anu, kok. Rènyo kabbhi. Apa nyamana? Nyèlo kabbhi mon ta' ècès. Ah, la, ces-cesna, ces-cesan ghilâ bâ'na jiyâ, to, ces-cesna. Ngecès, atèna ècès. Ngajhi ka sèra' bhâi ponan. Yâ, sopajâ setrum nèka normal, Pak. Ghi mola ta' normal, bah, naudzubillah, ampon. Yâ mola ta' ghenna, mola ngedrop, bâdâ carana. Dhâddhi mon nelponna, kodhu pacekka' jâ ces-cesna. Pacekka', cocokaghi. Nyaman. Mon tadâ' yâ matè. Berarti terros kodhu ngecès terros berarti. Ngajhi terros. Nah, jhâ' bu-ambu la, malè odi' lumayan mon sanèka. Kèng ta' kennèng ceppot langsung matè. Nah, ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Yâ, padâ jâgâ. Belajar, masè dhân kaulâ sanget, sanget, sanget cè' terrona belajar bân orèng kabhâghusân. Ghi' sakè'an atè. Mola atèna sè sakè', sakè' kabbhi, Pak. Sakitnya tuh di sini. Wah, adâ' sè cocok mola sakitnya tuh di sini, jâ. Èngghi mola atèna ta' cocok, atèna pon la sakè', sakè' kabbhi. Matana sakè', ta' kenceng sè nyongngo'a, kopèngnga sakè', ta' kenceng sè ngèdingaghina. Ta' kenceng sè nyapa, ta' kenceng sè katemmona, karna atèna sakè'. Ah, wah, mon èbahas nèka, Pak. Bânnè bâgi'na ghulâ, ghulâ Bânnè bâgiyânna kaulâ malolo urusan atè nèka, tantona orèng-orèng sè luas atèna. Dan kaulâ hanya maos nèng ka'dinto bahwa Kanjeng Nabi selalu maca doa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik," saking dâri napa ceppetta Allah Subhanahu wa Ta'ala membolak-balikkan atè sehingga hajâ membolak-balikkan tanang nèka saking ceppetta. Ta' adhânte' sadhetik, mungkin hitungan detik, nèng sadhetik, cret. Islam, cret, kafir, Pak. Cret, senneng, cret, ta' senneng. Ya, termoga dhâddhi ilmu sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا. مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من حق دعانا والوفا بكتاب وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فضل حضرة حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها وبرها، خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن نتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله.